Deungon takdir Allah Subhanahu wa Taala, bak saat nyoe geutanyoe ka meusapat di sinoe. Alhamdulillah, mantong neugrak até geutanyoe untuk takeubah rumoh tajak bak teumpat iéleumé. Nikmat nyang paleng rayeuk, peurtama, geutanyoe rôh lam ureuëng nyang meuiman. Nyang keudua, rôh dalam Islam, hadiah cuma-cuma lé Allah keu geutanyoe, kareuna geutanyoe jeuet keu ureuëng Islam, jeuet keu ureuëng meuiman kon lewat peujuangan nyang brat. Hana hék untuk rôh lam ureuëng meuiman, rôh lam golongan ureuëng Islam hana hék, kareuna faktor geutanyoe neupeulahé lé Allah lam agama Islam. Nyang keudua, nikmat nyang paleng rayeuk nyang neubri lé Allah keu geutanyoe mantong galak keu iéleumé, keu iéleumé agama. Mantong item galak bak teumpat-teumpat ibadah. Kareuna nyoe hal nyang sulit. Iéleumé nyang neuwarisi lé Rasulullah, ibadat nyang neupeurintah lé Allah, nyoe hal nyang paleng brat bak manusia. Pakon? Kareuna na nafsu bak manusia nyang neucipta lé Allah. Memang hana seunang keupada keubaikan. Hana seunang keu hal-hal nyang baik. Nyang neupeurintah lé Allah adalah hal nyang baik. Nyan nyang gét keu manusia. Sehingga Ibnu Athaillah neupeugah di dalam kitab Al-Hikam, peue mantong nyang neupeuwajéb lé Allah keu geutanyoe, nyan seubeuna jih hadiah dan nikmat Allah keu geutanyoe. Segala keuwajiban nyang neupeurintah lé Allah, arti jih nyan Allah neupeuwajéb geutanyoe untuk tamong syeuruga. Peue nyang neupeuhareuem lé Allah, neularang lé Allah, nyan makna jih Allah neupeuhareuem tanyoe tamong neuraka. Meunyoe tabayang keunan, seunang tanyoe ngon ibadah. Nyan kheueh nyang membawa geutanyoe bahagia, nyang menyelamatkan geutanyoe. Tetapi hal nyang sulit, karena bak geutanyoe na nafsu. Bak geutanyoe neucipta neuboh nafsu lé Allah, nyang bawaan nafsu nyan adalah benci keupada keubaikan nyang neupeurintah lé Allah. Tapi alhamdulillah, di saat geutanyoe mantong tathèe-thèe ta-eu droe teuka trok bak teumpat iéleumé. Roh taseumbahyang, roh taibadah. Nyan meunyoe kon kareuna kasih sayang Allah, han roh tanyoe. Jeuet tanyoe watèe roh tapeubuet gét, bèk deuh gét droe teuh. Beudeuh Allah mantong na keubaikan, neubri keubaikan keu lôn. Hana peureulèe sombong tanyoe ngon keubaikan droe. Han roh tapeubuet ata nyan meunyoe kon taufik dan hidayah Allah. Maka oleh kareuna nyan, geutanyoe neupeurintah lé Allah di dalam keuhidupan donya nyoe kon cuma seukeudar untuk mita keubutuhan. Rasulullah neuutus keunoe u donya untuk neubi thèe keu geutanyoe sesuatu nyang hana mungken tajangkau lé geutanyoe. Allah neupeugét tanyoe manusia na panca indra, keumudian na akal. Panca indra nyang neupeugét bak geutanyoe deuh takalon, tadeungoe, tarasa, tatuoh, mangat sakét. Nyan hanya menjangkau u alam mulki. Allah neupeugét dua boh alam. Na geukheun alam mulki saboh, alam malakut saboh. Alam mulki nyoe, nyoe kheueh nyang dijangkau lé panca indra manusia. Peue nyang takalon, peue nyang tadeungoe, peue nyang tarasa. Tanyoe nyoe sedang berada di alam nyata. Alam maksud jih alam nyang teungoh deuh takalon keudroe teuh. Peue nyang tarasa, mangat sakét, seunang susah nyang teungoh tajalani uroe nyoe, nyoe sedang berada di alam mulki. Tapi Allah na neupeugét saboh teuk alam malakut. Alam nyang han ék dijangkau lé panca indra tanyoe manusia. Hana neupeugét lé Allah tanyoe saboh keumampuan untuk tajangkau alam malakut. Teumasok lam alam malakut adalah roh tanyoe manusia. Nyan bagian dari alam malakut. Roh tanyoe, atau geukheun jiwa, nyawa. Kuburan, alam barzakh, nyan alam malakut. Padang mahsyar, neuraka, syurga, nyan tanyoe han tatu'oh. Nyang keujeuet meuseue na masalah azeub kubu. Peugah nyoe tanyoe lheueh maté na azeub kubu. Nyan han mungken tajak jingok, takueh, takalon ngon mata teuh. Kiban geuazeub. Atau tapakai teropong atau kacamata pembesar, han deuh. Karena nyan mantong tapakai mata uroe nyoe. Boh droeneuh meunoe. Até ureuëng sakét até, na lheueh neukalon sakét até, eh? Sidroe ureuëng teungoh sakét até. Lheueh neukalon? Ha, ya? Droeneuh, keu droeneuh, lheueh neukalon droeneuh? Hana? Droeneuh nyoe lôn kheun lé lôn, keu droeneuh, droeneuh. Meunyoe keu droeneuh, peue neukheun keu droeneuh? Lôn, eh? Lôn nyan nyang teuh. Kan taci tunyok lôn. Teuh lôn nyan. Nyang keuh teuh droe teuh nyan. Até nyan teupat teuh asoe. Asoe dalam. Nyan lôn kheun. Wajah, wajah lôn. Watée kheun wajah lôn, nyoe lôn. Teuh wajah, teuh lôn. Lagée keu bajée lôn. Bajée lôn, nyan bajée lôn nyang peue? Teuh bajée, teuh lôn. Nyang keuh bajée lôn. Lôn bajée. Ôk lôn. Ha, ôk lôn. Soe po ôk? Teuh ôk, teuh lôn. Ôk lôn. Ôk lôn berarti kon lôn ah. Ya? Atau lôn ôk? Lôn nyan keuh ôk. Wah. Ôk lôn, gaki lôn. Ulée lôn, mata lôn. Berarti kon lôn. Sabab meunyoe tapeugah ôk nyan tanyoe, nyang keuh tanyoe keuh ôk. Ha, ipok moto tusuk aki keudeh, tapeugah aki lôn, aki, teumasok lôn keu gaki, teutusuk. Aki peupo keudeh, takheun, "Eh, ho ka lôn." Anggota lôn, kon lôn. Lumo lôn, nyoe lôn lumo. Ya. Nyan teupo lumo, lumo lôn. Dikheun lumo lôn, peue lôn kon lumo kan? Keu anggota deh. Teuma rasa na rot. Ha. Teuta-eu rot dari ulèe, ulèe lôn, gaki, gaki lôn, mata, mata lôn, tuboh, tuboh lôn, keuieng, keuieng lôn. Berarti kon lôn. Anggota tuboh lôn, kon lôn kan? Anggota tuboh lôn, anggota tuboh lôn. Artinya, tuboh nyan milék geuta, milék lôn, nyang lôn ta. Hana lôn. Nyang peugah hana lôn ta. Lôn. Ha, tapi mandum tateupeue na droe kan? Watèe takalon nyang na deuh muka, watèe takalon nyang na deuh aneuk mata. Ha, meuseu taneuk kab watèe meukab keu jaroe. Nyang droe teuh hana ka tali pih hana jeuet droe teuh. Ha, ha. Nyang lôn nyang keu jiwa lôn. Nyang keujeuet ikheun jiwa dan raga, kan? Jiwa saboh, raga saboh. Lôn na iduek lam bak tuboh. Jiwa tanyoe dan raga, raga teumpat. Ya, raga. Jadi lam raga geuboh teuk lôn. Ya. Jiwa raga. Ha. Cit nyan pakai pikiran that, cit punyueng-punyueng lé. Soe lôn? Boh ka. Watèe tapeugah tuboh lôn nyan lôn. Watèe takheun tanyoe, teungku pulan ka geutinggai geutanyoe. Meunyoe tuboh mantong pai rumoh. Teungku Dola ka geutinggai geutanyoe geuwoe bak Allah, hana lé geuh. Hai peue hana lé, pat mantong rumoh. Ha, nyan arti jih, geuhnyan nyang ubé buet geuhnyan hana lé geuhnyan. Nyang na tinggai raga teuh. Nyang geukheun jenazah. Adapun malaikat hana pakai raga. Droe geuh na malaikat, tapi hana pakai raga. Mati, mati makna jih di saat saya meninggalkan tubuh saya. Nyoe ayah sôb teungoh geupeugah haba. Uroe nyoe peugah haba pakai ngon peue nyang peugah haba soe? Ha, nyang peugah haba ayah. Ngon peue peugah haba? Ngon babah, ngon lidah kan? Tapi lidah nyang keu ayah. Meuseu na lidah tok, jeuet peugah haba. Takoh lidah, tatiek keudeh, jeuet peugah haba dak dong. Nyoe hanya sekedar corong sagai. Lagèe neukalon mi. Ha, ideh na su. Malam nyoe droe pat na beuet. Ha, peugah pengajian malam nyoe. Bak soe na peugah pengajian. Na deungoe ayah. Pane ayah kan mi na deungoe pai. Ni lôn pina nyoe kan deuh. Na deuh. Kan deuh kan? Até lôn pakai nyoe ka deuh kan? Berarti thon deungoe lôn. Mi pane. Bukan pane abeuet bak speaker dah. Ha. Oh, ka jak bak ayah sôk na beuet. Pane na meudeh tadeungoe tan-tan deuh bak mi. Nyang meunan? Mai ron soe gurèe mi speaker nyan. Aduh, uroe nyoe na gak beuet bak radio, peugah gurèe keu radio. Geujik-jik gurèe. Geubeuet radio kan, geujik-jik gurèe, ka geupeuéh gurèe keu sajan. Ada peurata bak gurèe. Bak ideh geubeuet. Tapi nyang ubé buet kon inan, na sumber mandum kan? Ha, na sumber mandum. Nyang meunan cit, pat sumber teubiet tu dari alam malakut. Nyang geutanyoe uroe nyoe bukti jih takui na droe teuh, tetapi han deuh takalon droe teuh. Nyang deuh takalon raga droe teuh, kan? Nyoe meunan kan? Nah, untuk uroe nyoe, untuk keumalon tanyoe uroe nyoe pakai mata nyoe. Watée tapakai mata nyoe, alat nyoe untuk takeumalon. Hasil dari pantau lé mata, ikirém keudeh u jiwa geutanyoe, nyan nyang na mampu hanya alam fisik, alam mulki. Ha, beukheun alam mulki. Tetapi udah teupeue, kekuatan tuboh geutanyoe nyoe ditentukan oleh alam malakut nyang han deuh takalon. Ha, jeuet tapeugah haba, jeuet tagrak, jeuet dumpeue. Pakon bergerak tuboh? Karena mantong na nyawöng di dalam. Rupa jih nyang meugrak nyan, kekuatan jih kon hinan. Bak sesuatu nyang han deuh takalon sumber pergerakan. Hideh pergerakan jih. Lagée takalon hu lampu. Lampu nyan, hu nyan kon ata bak lampu nyan, na sumber laén. Mata uroe nyang meugrak. Peue mantong alam nyoe nyang meugrak, kon igrak lé droe keudroe. Soe grak? Lé sesuatu nyang han deuh ikalon lé manusia. Nyang mata uroe teubiet, beungoh ilop, ngon jam 2 malam, bintang di langét. Nyan keukuatan jih bergerak dari ata nyang han dijangkau lé panca indra manusia. Ha. Jadi keukuatan peue nyang teujadi dari bumoe nyoe. Neupeugét lé Allah, na keukuatan laén nyang bergerak dari langét. Artinya dari alam malakut. Maka, ha, geukheun teuk keu geutanyoe, keu lôn nyan geukheun kalbu atau hati. Yang membuat manusia tamong syurga atau tamong neraka tergantung bagaimana hatinya, bukan bagaimana tubuhnya. Rasulullah, ha, Rasulullah geuutus keunoe u donya lé Allah untuk memperbaiki kon tuboh manusia, tapi geuperbaiki sumber dari tuboh manusia, yaitu hati manusia, nyang geukheun deungon akhlak. Ha, geuyue peulagak até nyan. Geujeuet Nabi, trok Nabi hana geubuka salon keunoe. Ya, geupeurunoe cara salon, cara boh beudak kan, cara boh lip, nyan hana urusan Nabi nyan. Karena nyang peureulée, ha, geubuka salon jiwa, salon hati, untuk lheueh nyan obat hati supaya jiwa manusia beusehat dan beutarék. Keupeue? Untuk calon asoe, ha. Maka, hinan keu Allah neupeugah lam Al-Quran, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Bak saboh saat singoh, saboh saat uroe, hana manfaat harta, hana manfaat aneuëk, keucuali nyang na manfaat ureuëng nyang meurumpok ngon Allah geupuwoe até nyang seujahteura, sehat, beureuséh, sehat, na iman. Nyang keudua, suci dari akhlak-akhlak nyang brok. Nyang keu Rasulullah neupeugah lé Tuhan, innama, neupeugah lé Nabi pun, neupeugah lé Rasulullah, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Maka peureulée iéleumé akhlak. Keu iéleumé nyang neupeurunoe lé Nabi. Manusia nyang gét akhlak, nyang lagée neupeurunoe lé Rasulullah, nyan akan bahagia di dunia dan akhirat. Tanyoe uroe nyoe kira-kira peue buet teuh? Peue nyang tauroh? Na tauroh tapeugah akhlak teuh? atau tauroh tapeupaih raga. Keupeue tapajoh bu? Mangat sehat raga. Ya, sehat mangat teuga. Sehat raga. Keupeue tamanoe? Mangat bék khép raga. Keupeue taboh budak tasôk bajée? Mangat lagak raga. Ya. Jadi gadoh peulagak-peulagak raga, dia peupaih-peupaih raga. Sementara Allah peugah, ha, lam hadis kudusi, neupeugah lé Nabi, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila absyarikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Allah hana geutilik keupada rupa gata, hana geutilik keu kulét gata, hana geutilik keu tuboh gata. Penilaian Allah untuk peuseulamat manusia nyoe bahagia dunia dan akhirat adalah hatinya. Itu akhlak. Ha. Jadi, uroe nyoe, meunyoe takalon nyoe, watée phon tabeudôh, ha, tabeudôh éh phon, peubuet teuh. Ha, macam-macam ladôm ka peunoh raga, jak peusoh raga lé. Ha, jak WC pun jak peusoh barang. Ha, peusoh raga. Oleh nyan, ya, jak rhah muka. Wah, rhah raga. Ya, rhah raga. Ya, manoe, ya, manoe. Peugleh raga. Mam nyang hana geuseumayang. Nya, kan. Raga geupeugleh, asoe raga na geupeugleh. Kuto. Geujeuet kan, nyang gét that geujaga, raga beuseuhat. Geujeuet keu, dari keu ureuëng untuk peuseuhat raga keu olahraga. Olahraga. Boh ka jeuet, tapajoh bu, tamanoe, tapeutari. Éh na tari nyan. Tanyoe uroe nyoe, ya, ureuëng inong hana mungken. Watée tapike, nyang abéh pikeran, abéh teunaga bak peutari-tari droe. Nyo kan? Keupeue? Mangat inilai lé manusia. Ha, seakan-akan tanyoe udeb lam donya nyoe teungoh taikot kontes tari, kontes kecantikan. Soe tukang nilai? Ureuëng dum. Ya, gi baca rai, kalon droe paléng tari, kalon droe paléng lagak. Nyang hana tari susah sidroe. Ijih tari droe hana tari ku. Ijih ka lagot droe hana lagot-lagot. Susah droe. Pakon hana lagot bak manusia, hana tari bak manusia, hana lagak bak manusia, teutapi hana lagot bak Allah, hana tari bak Allah, hana tapeureumeun. Boh ka jeuet, na ék tapeutari droe di donya. Kan meunyoe nyang muda, ureuëng agam teungoh muda kan. Ureuëng inong teungoh dara, mana treb dara tu mah. Hana na tathèe-thèe ka tuha tu. Hai deh, dara, dara, dudoe ka krot, ya, aju-aju. Até taloh, ka gura aju-aju. Hi tu. Han saban lagèe jameun, hana tahu pelaku pi. Lalom susah geude, bak ganda bak ceureumen na, beudeuh tari. Udang lé mungkin ni. Tari beudeuh, bai, upah. Ya pun salah ceureumen, pun salah roh. Ada je pun salah ceureumen yo. Ma meunyoe teungoh dara na, ada mana asèe lagak hai. Oleh nyan ka tuha ju. Oleh nyan ka trok laén, ka gadôh ji pasaran. Ya, awai-awai ka tuha, ka trok laén, nyang muda laén, ka gadôh ji pasaran nyoe, ka gadôh, ka hana lagot lé, ka trok tabarô lom. Siat hai ka lewat, siat sapeue sagai. Uroe nyoe sibok tanyoe, hanya bak tapike tasiat-siat nyan. Mandum siat. Tetapi dua ata nyang kekal. Padahai Allah geupeugah, "Wal akhiratu khairum wa abqa." Akhirat lebih baik, lebih kekal. Makanya nyang beuseumangat that Nabi abéh-abésan pakiban umat nyoe dan manusia nyoe beriman, beutamong Islam, beudiberjuang memperbaiki diri, kepribadian, kon cuma fisik, untuk beutôi-beutôi bahagia dunia dan akhirat. Sehingga watée wafeuet Nabi, teuingat, nyoe paki watée hana lé lôn. Di watée keuneuk wafeuet, kheun, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Kuatir. Nyoe hana soe jaga nyoe leupah batai-batai. Sapeue hana ipeureumeun, eumpeuen saja-saja lah ulée. Paki umat lôn nyoe lôn kuba lôn hana lé. Oh, inoe teuka dapat pike keu eumpeuen, ipike lé watée ka sép eumpeuen nyan han maté. Lôn teunang keudeh, pakon teunang? Memang sumber kehidupan kana lah. Kana sumber udeb nyoe, ka mapan, bahagia keudeh. Mampu teuma ndak bahagia nyan maté lé. Oh, nyoe peue tapajoh kana, peue watée kaleuet, peue tapajoh, ha maté-maté teuh. Peue ureueng nyang ka maté nyan ka hana, peue hana peue pajoh lé. Nyang ka meuninggai-meuninggai dum. Hai tanyoe pasti cit meuninggai teuh. Peue gara-gara hana peue pajoh? Pane nyoe. Ka trok watée cit. Hana treb di donya nyoe. Karena dunia nyoe cuma antara lahir dan mati. Lahé dan maté. Lahé, maté, lahé, maté. Maté ureueng nyoe beudôh ureueng jéh. Ha, dudoe lôb mandum lam kubu, lôb, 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 baju keudeh lam kubu. Lahé lé laén lom lôb lé. Meunyoe hana lôb-lôb lam kubu, hana pat taduek ata lé, hana maté-maté ureueng. Macet. Kan jalan moto jéh macet, meumeulasah macet. Alah hana maté. Ladôm ureueng ya geukeudeh. Nyoe kiban cara bèk le that ureueng, dua boh mantong. Dua boh mantong. Geupeu. Ha, ya geuh hana peue pajoh. Nyan bèk tapike lé geutanyoe hana peue ya geutanyoe atô keudroe lé Allah Taala. Watèe keuneuk deuk tadak sidroe deuk tadi. Watèe keuneuk troe dak beuramé that na cara. Ladôm ya geupeunoh. Nyan maka urusan tanyoe nyan, peunoh donya nyoe hana peunoh keu urusan geutanyoe. Allah geutanyoe keudroe. Gadoh tapeunit-peunit kan. Teuha peunit, ka ék tsunami. Meu ni ureueng hana meuhodu. Nyang si ék tsunami ni, keuneuk peue takarat lom bak peuleueh ureueng lam. Hai, lahé sidroe-droe, watèe meuninggai, kan meutoh ribèe sigoe-goe. Droe keudroe geuatô lé Allah Taala. Maka, tanyoe tapeugöt acara lagèe nyoe, tausiah, macam-macam dum. Hanya peutrok ata Nabi peugah sagai. Untuk tareumpok keinsafan dan kesadaran bahwa udeb donya nyoe kon untuk dunia. Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Nan deungoe mantong? Ureueng laén pun galak. Nyoe keuh meunoe udeb lam donya na. Teungoh taneuk ibadat, tadeungoe ileumèe ka deuh peue laén, ka ho laén ulèe teuh. Keumeunok dia, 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 pakon dia. Reuncana göt ka jameun ka, hana jadeh-jadeh ka lé tapike peue laén. Mandum ada nyang na reuncana göt ka jameun, ka lôn reuncana göt, hai teuh göt-göt lôn. Mula kaisar dia saja. Maka nyoe nyang peureulèe pike. Peugöt acara lagèe nyoe, nyoe, supaya timoh keusadaran dan keinsafan. Bèk sampai udeb lam donya nyoe hanya untuk dunia. Maka neupeugah lé Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiris sabil." Ha. Hendak adalah kamu di dunia seakan kamu itu orang yang merantau atau orang sedang lewat, numpang lewat menuju u akhirat. Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Tetapi, Nyang ubé buet tanyoe udeb lam donya nyoe leupah bahaya. Leupah meuresiko watée tapike untuk seuteulah donya nyoe. Sehingga tanyoe taleueh udeb lam donya nyoe, leupah yo dikeue maté kan. Tapi tuwoe dikeue maté kan. Yo, yo that tapi tuwoe. Ma alhamdulillah si inyoe item tuwoe. Sabab meunyoe hana tuwoe teugot that teuingat keu maté, nyan keuh reuloh keuhidupan nyoe. Ureuëng han tem jak lé u blang, lôn ingat keu maté keudroe. Ha, han tem lé muka kan. Teuingat keu maté, roh ibadat sabe-sabe kan. Ha, mungkin na hikmah gara-gara ureuëng tuwoe keu maté nyan, maka na peue tapajoh tanyoe. Pane na meunyoe ureuëng keuneuk maté, na gak meukat tau. Meuseu hana lé ureuëng meukat, na susah teuh. Wan susah hana lé, mandum gaya keu maté ureuëng ka geutôb keudeh, tajak-tajak u Beureunon keudeh ka teutôb, tajak keudeh, bai teutôb, pakon ka mandum gaya keu maté. Dah ingat keu maté. Mana pun na geupeugah ureuëng nyang tuwoe-tuwoe keu maté nyan na hikmah bah. Ha, na hikmah. Tetapi kadang-kadang manfaat keu ureuëng laén keudroe geurugoe. Ureuëng nyoe pakon yo dikeue maté? Karena le tuwoe keu maté. Lah lôn. Sehingga lôn papai nyang lôn jak, habéh lôn tanyong, nyoe lam kawan-kawan droeneuh nyoe soe nyang ka siap untuk maté? Jareueng lôn rumpok na ureuëng lôn ka siap geuh. Lôn dai maté nyoe ka bèrèh ka jeuet geuh. Ka seuleusai mandum, tinggai tamong syeuruga teuh. Na lam kawan nyoe meudira? Meulôn hana lôn teujeuet. Hana siap kan? Sinyoe teungoh taduek-duek inoe, teunjok Malik Mawar geudong jok teupeudiong, lakée mik siat. Nyoe malam nyoe hana woe lé u rumoh mandum, woe-woe akhirat mandum geuh. Nyang pasti takheun teulah aku kujak keunoe. Ya trok-trok keunoe, kan, ya trok-trok nyang siap-siap bak tausiah malam nyoe, majlis taklim nyoe woe-woe akhirat mandum. Kemudian ka siap, kiban jaweueb. Gohlom. Kira-kira padit trép watée, teubi watée siat teuk untuk siap? Sibuleuen teuk ék bèrèh mandum? Oke. Pakri meunyoe memang sibuleuen teuk umu, pakri? Sithon bèrèh? Meuseu Malik Mawar tanyong, mantong tajaweueb hana teuntée lom lé. Meuseu geubri watée sithon, sithon pih hana teuntée, ilôn blang ipa mantong lom bèrèh. Raya jih pat Tupperware tabarô jih gohlom meubloe, hana bèrèh lom. Lheueh bloe nyai-nyai lé. Nyang meunan? Peue cit dosa kana kan? Hana teujeuet maté kan? Meusti watée hana teujeuet, hana maté. Paki teuma. Meunan nekat that memang, ya. Meusti ka keuh, ka keuh aju keudeh. Ha, geuazeueb lam kubu, hai ka keuh aju keudeh. Geutiek lam nuraka, ka keuh aju keudeh. Ya meunan. Neutiek aju, ka keuh aju keudeh lagèe. Bèk cit kan? Peue cit nyang ka keuh meunan? Peue hana ureueng peugah habéh kan? Watèe tapike meunan, gèt maté roh manyak kan? Nyoe kan? Pertama, meunyoe maté roh manyak, ci neubayangkan meunyoe maté roh manyak. Ka pasti hana dosa ilèe phôn. Nyang keudua, hana su'il khatimah tanyoe. Hana resiko maté hana iman, hana. Óh lheueh nyan hana dosa. Nyoe tanyoe macam resiko. Resiko maté lam dosa. Utang dosa gohlom tatobat. Nyang keudua, resiko meunyoe maté hana iman untuk seulama-lama lam neuraka. Kiban naseb tanyoe? Hana tapike kan? Keujeuet kon mangat maté roh manyak jeuet mah. Meukiban teuma? Hana maté kiban teuma? Keujeuet tanyoe meunyoe na aneuk nyang meuninggai roh manyak, meunyoe untuk donya nyoe alhamdulillah. Ka na aneuk lôn saboh asoe syeuruga. Walaupun trok keudeh jeuet keu preman lam syeuruga. Hai jih hana amai sapeue, hana pangkai. Keu hana. Pala seumayang tan, pala meuseudeukah pih hana. Tapi jih teutap asoe syeuruga. Man trok keudeh ka geuwak-wak inan lam syeuruga. Tapi adak jeuet keu preman lam syeuruga. Keupeue teuma? Geutanyoe ureueng udép seunang that, tapi dudoe jeuet keu peunghuni neuraka. Naudzubillah. Nyang keuh inan geuklik Saidina Umar. Geuklik para sahabat. Watèe geukalon binatang, hawa gobnyan beujeuet keu binatang. Hai geupike beurhadapan deungon risiko brat that-that, lheueh maté. Cuma geutanyoe teukhém-khém uroe nyoe, hana, kan hana teuburoe teusagai. Dosa teudum maté hana siap, tapi teukhém-khém, khém-khém keudroe. Pakon teukhém-khém? Karena hana sadar. Wajar ureueng hana teupeu sapeue, hana sadar, geukhém hana pat-pat. Hai lagèe ureueng pungo, gob susah, keuneuk bai pike keu naseb. Nyan khém-khém keudroe. Pakon lé khém-khém gob ka pih susah, hana usah. Lagèe teungoh operasi teuntara jameun, ureueng pungo nyan meususah, geutanyoe jak aju lagèe biasa, ya. Ureueng laén ka pih susah. Pakon hana geuteupeue sapeue keu, lagèe biasa mantong pungo memang. Ha, geutanyoe meunan cit. Karena hanseb keusadaran dan keuinsafan, tuwoe keu maté, tuwoe keu akhirat, maka laloe tapeusiapkan diri untuk akhirat. Toh ureueng peusiapkan diri untuk akhirat, geupeusiap asoe raga, kon raga. Jadi, tanyoe bèk sibuk that bak tapike keu raga. Ureueng pakon droeneuh hana meuseudeukah, niet that meuseudeukah. Pane na utang bajèe hana glah-glah. Hana glah-glah utang bajèe. Hai ka jameun hana glah-glah. Oh, pane glah teuma, ata awai gohlom glah laén tamutang lom. Han tamutang, ipeuleumah, ipeutaba. Tapeugah hana péng, jiyue kredit beuh. Bayeue bacut-bacut. Ujong buet udép lam utang saja-saja dia. Hana glah-glah, hana glah-glah. Pakon? Tuwoe hanseb péng keu meuseudeukah untuk amal akhirat, bak tapeubeureh raga ngon balot raga. Nyan ka dub jai ka tadeuh ngon balot raga nyan takeubah mantong niet bak mata teuh. Hana mubajèe teuh pih. Padahai lamari jih jeuet meuteutôp ilèe. Jeuet meuteutôp, teutôp han imat kunci lé. Payah meutuôt deungon untuk mangat imat kunci. Tapi trok laén lom, nyan lom. Keu infak, keu seudeukah, untuk beuramal, teuh lupa, tuwoe. Padahai Allah geupeugah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Neupeuingat lom lé Allah, "Ma indakum yanfuzu wa ma indallahi baq." Nyata nyang i donya tamiliki i donya nyoe, nyoe akan gadôh mandum. Tapi nyang tasimpan di sisi Allah untuk droe teuh akhirat nyan nyang kekal. Geupeugöt geutanyoe ureueng susah untuk teumpat tabeuramal u akhirat. Geupeugöt ureueng meularat untuk geucuba ureueng kaya. Geupeugöt ureueng susah geucuba ureueng seunang. Eh na mau beuramal karena Allah keu ureueng nyan. Allah ék geupeukaya mandum, tapi han geupeugöt, geupeugöt lé ureueng meularat. Geucuba tanyoe, eh na tatem beuramal. Tapi han tatem. Keutimbang tajak bantu ureueng gasien jih, leubeh gét takubah keudroe, tatumpok keudroe teuh untuk tapeuleumah kaya droe bak ureueng gasien. Keu meunan akai tanyoe. Padahai ureueng meuiman nyang paleng seunang apabila neubri rezeki lé Allah, jeuet geubantu ureueng nyang laén sibagai amal. Kon jak peuleumah bak ureueng hana jih. Mangat na geutanyoe, mangat jeuet tabeuramal, tabantu keu ureueng nyang na. Nyoe keuh keuhidupan nyang neupeujuang lé Nabi keupada para sahabat. Sehingga sahabat nyan paling bahagia di saat nyan mampu memberi, bukan di saat dapat menerima. Jikalon sahabat jameun. Ureuëng gasien sahabat nyang neudidik lé Nabi. Ureuëng kaya sahabat nyang neudidik lé Nabi. Nyang beutôi-beutôi umat Nabi. Nyang ureuëng gasien jameun geujak meungadu bak Nabi, geumeungeuluh bak Nabi. Peue geumeungeuluh? Kiban cara geumeungeuluh ureuëng nyan? "Hai Rasulullah, kamoe nyoe seudeh. Kamoe ureuëng gasien-gasien nyoe seudeh that, Rasulullah." "Pakon seudeh?" "Allah geupeurintah kamoe untuk berlomba-lomba lam kebaikan. Fastabiqul khairat." Berlomba lam kebaikan. Tapi kamoe ureuëng gasien nyoe han mampu berlomba ngon ureuëng kaya. Teukalon ureuëng kaya sahabat. Meunyoe bak ibadat pakai teunaga nyan ék. Ureuëng kaya sahabat geuseumbahyang, geumeuratéb, nyoe ureuëng gasien pih ék. Ureuëng kaya geumeuratéb 1000 geu, geuh nyan meu-2000 pih ék, ék geulawan. Watée meuseudeukah, watée infak bak jalan keubaikan, watée boh zakeuet, gobnyan hana zakeuet gasien. Watée geuneuk meuseudeukah, hana ngon meuseudeukah geuh nyang gasien. "Ya Rasulullah, pajan kamoe bisa berlomba karena Allah hana neubi keu kamoe kaya?" Hawa geubeukaya untuk geubi keu gob. Cuma neujaweueb lé Rasulullah, "Keusabaran di ateueh keupahitan nyan, nyan jauh leubeh le pahala. Saba di ateueh phé udeb, rida qada qadar Allah juga akan jeuet keu pahala." Dan keuleubehan ureuëng gasien singoh leubeh awai tamong syurga ngon ureuëng kaya 500 thon. Ha, ureuëng gasien nyang taat, nyang saleh, memang udeb phét hinoe lam donya, teutapi singoh uroe akhirat 500 thon leubeh awai tamong syurga. Ureuëng kaya nyang baik tamong syurga. Ureuëng miskin nyang baik masuk syurga. Teutapi miskin nyang baik jauh leubeh baik daripada kaya nyang baik. Ha, ma watée deungoe-deungoe nyan nyang keuhinan baru puléh até. Oh, meunyoe lagée nyan gét gasien mantong. Cuma na sahabat nyang kaya, iban tapeugét mangga kaya. Mungkin gét lagée nyan takot meunyoe gasien kon gét idéh nyang brok tu. Ha, mungkin leubeh pantas. Ha, teutapi nyang jelas lagée nyan. Arti jih peue? Ureuëng gasien nyang neudidik lé Nabi, susah gobnyan han mampu memberi keu ureuëng laén. Meunyoe geutanyoe gasien, susah teuh kana item bi lé ureuëng laén. Demo item bi. Ha. Tapi ureuëng nyan ka hana susah geuh han, karena gasien han ibi lé gob. Hana susah. Nyang susah, lôn han saban ngon ureuëng kaya nyang bisa berbuat kebaikan untuk beramal akhirat. Maka uroe nyoe, geutanyoe beuna sosial nyan. Meunyoe na harta, nyan taseumiké peue nyang leubeh gét. Nyoe taneuk bloe bajée, peue tameuseudeukah. Nyan tatimang nyang leubeh gét, meunyoe seulama mantong jeuet tasisih, tasimpan u akhirat, takubah mantong, bék tabö. Ha, meunyoe ata inoe donya nyoe, nyoe pasti tinggai, tinggai donya, kan? Ha, boh nyang ka akai geutanyoe nyang kana nyan. Soe le takubah keudroe teuh untuk keupeuntengan akhirat ngon tabö. Geuyue bak Saidina Ali, harta geutanyoe lam donya nyoe, nyoe mantong bak jaroe geutanyoe, nyan kon ata geutanyoe. Pajan barô ata geutanyoe? Apabila ka tainfak bak jalan kebaikan, nyan akan berubah menjadi nilai pahala yang luar biasa. Nyan keuh ata tanyoe. Boh ka tanyoe uroe nyoe watée tameuseudeukah, soe le takubah ngon tameuseudeukah? Ha, watée meuseudeukah. Lôn na ureueng geumeuseudekah, ya. Karena geudeungoe-deungoe peugah bak khutubah, peugah bak beuet. Nyang ata keudroe teuh nyan keuh ata tameuseudeukah. Nyoe keuh keudroe teuh. Nyan watèe meuseudeukah, nyang keudroe. Meunyoe na péng droen lam dompet 500 ribèe, nyan nyang keudroe padum? Nyang keubah keudroe padum? 5 ribèe, kan? 5 ribèe. Teutrok ureueng meuseudeukah, ureueng lakèe seudeukah, boh peugöt masjid, teumpat keubaikan, bantu ureueng meularat. Nyan tapuliek, ya. Ada peugah nyang paleng ubeut. Keupeue? Keudroe lôn nyoe, untuk uroe akhirat, katanya. Keudroe. Nyan na tailaya droe teuh? Na tasayang droe teuh? Hana sayang droe keudroe, ya. Memang dedeng, droen na sayang droe keudroe? Sayang lôn. Cuma pakon meunan cara sayang? Salah cara sayang. Ha. Lagèe tayue sayang aneuk tanyoe bak cagèe. Tagusuk igaro ngon ukèe. Hai teu'oh sayang. Bah hana meu'oh cara sayang. Meunyoe sayang droe keudroe, ingin bahagia, nyang kana nyan rajin beukeudroe teuh mandum. Oh, na aneuk paki kah ka mita keudroe ka lagèe lôn mita. Peue tapike, mangko ukeue paki teuma. Nyoe ka abéh tameuseudeukah, tabeuramal, paki keu ukeue, ukeue peue, watèe udép ukeue. Hai keu ukeue nyan lagèe ulikot ju. Hai peue susah teuh. Ulikot le si susah, tapi na kheueh cara, kan? Nyang penting keubah, pastikan keubah u akhirat. Na meunan akai? Hana kan? Meunyeusal bak saboh saat. Hana peutarô ie mata. Watèe nyan tajingeuk lôn padahai na lôn keubah di donya. Watèe taeu pahala seudeukah bacut nyan leupah jai neubalah lé Allah singoh uroe akhirat. Watèe takalon pahala, barô teuingat, "Oh, ku cukup jai lôn meudeh pahala. Tapi han rôh jameun lagèe nyoe. Keu rôh bacut, rôh 5 ribèe sagai, padahai na 500 ribèe teuk." Barô teuingat keu 500 ribèe nyang tinggai lam dompet jameun. Meudib tajok 500 ribèe tinggai 5 ribèe, keu deb na laba. Keupeue lom ka teulat. Meunyoe ka maté, si nyan mandum, barô teuingat keu gét. Lôn geujak sabe lôn peugah. Droe lôn sendiri uroe nyoe, adak jeuet beuna ureueng naseuhat mangat leubeh gét lôn. Nyoe ka gadôh lôn nyang naseuhat droeneuh. Man droe lé lôn soe naseuhat. Ya? Lihat naseuhat droeneuh pih persis lagèe tapeugoe ureueng sép teungeut. Teungoh tapeugoe jaga siat, begitu tapiôh tapeugoe langsung teungeut lom geusot. Nyang teungoh bak tausiah nyan ka gét gilé siat. Gét nyoe ka bèrèh ka reuncana, nyoe ka gét. Eunteuk lheueh nyan ban tawoe rumoh, akai jameun lom, akai barô geusot ju. Ngon karoh. Gét ureueng teungeut, peugoe ureueng teungeut. Nyang peugoe han sép teungeut kadang. Nyang teumugoe pih han sép teungeut. Lheueh tapeugoe gob teungeut droe teuh. Pakon deuh, padahai dak ureueng teumugoe jih pih teungeut u kalon. Neubeudôh, neubeudôh. Hai beudôh, ha, beudôh. Ha, geuéh, geuéh, ha. Ban beudôh jih, ureueng teumugoe ka geuéh. Bupun lom ureueng jih ka geucok bantai lom. Keujeuet nyang paih beubeutôi-beutôi ureueng nyang ka jaga teumugoe. Soe nyang paleng jaga ka? Soe ureueng jaga teumugoe? Ureueng ka maté. "An-nasu niyamun, fa idza matu intabahu." Manusia nyoe teungeut mandum. Pajan barô jaga? Watèe maté, watèe maté barô deuh keunyataan mandum. Salah barangkahi donya mandum. Hana teujalok teumeunan. Wih, meunyoe na ureueng maté, tukang naseuhat nyan insya Allah gét teuh. Ureueng maté ju. Hana payah undang ayah sôb lé. Inoe keudum ureueng meuninggai lam lampôh nyan kan. Undang ju keu nyan siat. Undang jok mik-mik aju duek aju inoe ateueh kurusi. Geupeugah. Hai Ramulah hai, bèk meunan akai keuh. Ilôn ka lheueh kurasa, geuceurita nyang geupeugah nyan, geurasa keudroe geupeugah ureuëng ka maté nyan. Nyan insya Allah gét teuh. Teuh ka lheueh nyan lheueh naseuhat lom tamong lom lam kubu keudeh. Eh? Nyan sang insya Allah baru gét. Nyoe sabe-sabe hana maté teuh, sabe-sabe udeb. Hék teuh tapugoe. Tapugoe lé teungeut lé lom, lé tapugoe lam tagisa lé lom, tapugoe lom teungeut lé lom. Ha. Kadang-kadang jaga siat nyang ka teungeut lom. Ureuëng nyan na geuh jaga dua uroe ka geuh geubeda keudeh hi, tapike geuh sabe-sabe lé nyang ka gét lom dah. Ka woe bak sot lom. Pakon han sép keusadaran. Uroe nyoe pakon ureuëng Islam hina. Ureuëng Islam susah udeb. Karena ureuëng Islam hana geuamalkan lagée Islam. Ureuëng Islam nyoe peumurah. Ureuëng Islam nyoe ahli keubaikan, geupeubuet keubaikan. Nyan akan udeb droe geuh bahagia, ureuëng laén juga akan bahagia. Khairun nas anfa'uhum linnas. Seugét-gét manusia, ureuëng nyang beumanfaat keu manusia nyang laén. Tanyoe gadoh tapike lagée nyoe ureuëng. Mandum-mandum kriet keubah keu aneuëk, ka nyan? Mangat na pat iduek aneuëk. Mandum-mandum kriet, ureuëng jéh pih kriet, ureuëng jéh pih kriet. Mandum kriet, keubah keu aneuëk. Nyan na aneuëk ureuëng kaya, na teuntée leubeh seunang dari aneuëk ureuëng gasien? Hana. Gara-gara kriet nyan aneuëk-aneuëk susah. Mungken droeneuh jeuet neupareksa neuteumé beutôi peue nyang geupeugah lé Nabi. Na takalon ladôm ureuëng leupah kriet ureuëng. Ureuëng sép kaya, tapi leupah kriet. U haji han geujak bak geupeue keu habéh hareuta, geumeuseudeukah han, geubantu ureuëng laén pih han. Leupah jai hareuta. Ci kalon kadang. Droe geuh hana leupah, bak kriet-kriet droe geuh hana leupah geupeubuet keubaikan. Aneuëk ngon hareuta nyan han trok bak cucoe. Aneuëk kadang-kadang meuténg paneng udeb. Ubena hareuta roh ipeubloe mandum-mandum. Habéh bak ibloe buntut, habéh bak imeujudi. Pakon? Rupa jih hareuta nyang geukeubah jih hana beureukat. Hana beureukat. Até hana beureukat peue? Nyang takeubah nyan kon untuk diberamal dan kon untuk jih bahagia, teutapi ngon nyan jeuet keu modal peubuet maksiet. Teutapi ngon le tameuseudeukah, ngon le tapeubuet keubaikan. Nyang wajéb buet seudeukah wajéb lagée zakeuet. Seudeukah sunat nyan akan beureukat hareuta nyan. Gara-gara ureuëng chik meuseudeukah, aneuëk neubri seunang lé Allah. Watée jimita raseuki, neupeumudah raseuki lé Allah. Peue sabab ureuëng chik? Karena apa? Teumasok seunang ureuëng chik apabila geukalon aneuëk seunang. Nyang meunan. Tapi nyang peuseunang aneuëk tanyoe soe? Allah. Nyan rahmat keu ureuëng chik. Teutapi barô rahmat keubaikan neuteukeudi lé Allah apabila hareuta geutanyoe beureukat. Beureukat leubeh peunteng kon le. Jih na seujarah jameun. Nyoe lôn ulang sigoe, lôn peugah lé kali neudeungoe lé hana. Sabab nyoe peugah-peugah sabe. Nah, lewat radio. Takot meunoe, tapike kali tapeugah ideh, kali geudeungoe, hana geudeungoe, meuharôh tapeugah. Ha, nyoe contoh peugah beureukat hareuta. Pat beda beureukat hareuta. Jadi keujadian geupeugah dalam kitab, peue geupeugah na keujadian. Ha. Na ureuëng gasien. Ha, na ureuëng gasien. Na aneuëk geuh. Na aneuëk padit boh. Sehingga sakét teuk yah. Ha, ka sakét ayah. Dudoe kheun mak ngon yah, "Hai nyak hai, nyoe ayah ka sakét. Nyoe payah tapeuubat. Cuman Nyoe lôn tanyong, soe tem tanggong peuubat? Tanggong peuubat ureueng chik. Meuseue aneuk lôn hana péng, hana sapeue na. Meunoe cara jih. Nyoe harta nyang na bacut nyoe. Nyang jatah awak droe keuh bacut sapo lôn neuk keubah. Meunyoe soe nyang tanggong peuubat ureueng chik, nyan koh dari harta pusaka teuh. Meunyoe habéh jatah ka keuh hana teurimong sapeue, ka habéh peuubat ureueng chik. Soe tem tanggong? Kheun aduen han ilôn, nyoe nyak han, hana peue teupajoh keu kiban masa depan tanyoe. Ha. Kheun A ilôn pih han. Dua kheun adoe lam tulôn. Ka keuh jatah lôn mantong. Peuubat yah, nyang peunteng ayah nyoe beupuléh. Sayang keu ureueng chik. Bah keudeh siap ihadapi beuban udeb droe demi kasih sayang keu ureueng chik. Ka keuh dudoe peuubat. Peuubat habéh harta jatah jih. Ureueng chik pun meuninggai. Ka keuh udeb hana sapeue na. Hana sapeue na udeb. Karena nyang paleng tulot nyoe memang agam. Dudoe meukawen na peurumoh. Udeb lam keumiskinan hana sapeue na. Udeb susah that. Teutapi aneuk nyoe aneuk saleh, taat keu Allah. Lam peurjalanan udeb, lam udeb susah. Makanan han rata watée. Ha, bak simalam aneuk nyoe lumpo. Lumpo bahwa di dikeue rumoh na gurée méuh, na deumeuh. Le méuh nyan, meukilo-kilo. Hijai. Ha, trok ureueng peugah, hai nyan, i likot rumoh kah lam lumpo. Na méuh. Le méuh nyan, meukilo-kilo. Tapi hana beureukat. Hana beureukat. Peureuet jaga. Peugah yoh peurumoh, hai lôn na lumpo. Lam lampôh tanyoe nyoe na méuh kilo-kilo. Tapi hana beureukat. Kiban teuma, tacok keudeh bék. Kheun peurumoh, neucok ju keudeh. Hana beureukat paki. Alah, gadoh nak pike keu beureukat that, susah that mantong. Gadoh beureukat nyoe, beureukat jéh droeneuh. Nyang udeb susah mubu hana eungkot tapajoh. Gadoh pike beureukat. Nyang keu nyoe, gadoh pike haba kitab, meu tupée ka hana teumé rasa. Kon taramah aju bupu nyang na ilée. Dudoe ka meudawa dua keu peurumoh neucok baju hai bang hai, alai geuh nyang lupa geuh ka hawa keu bajée barô kadang. Barokon ka lheueh gob kiban ka hawa tingah nama ho-ho ju hawa barokon nyoe kacang. Tapi lakoe ya. Nyang aneuk bunoe teutap geupeugah, ilôn hana beureukat. Hai ilôn. Beungéh peurumoh ka keuh beutôi han, nyoe hana beureukat, hana keupeue. Ka keuh hana. Tantu udeb susah lom yue. Lagée biasa ni, daripada tapajoh ata hareuem nyan, leubeh gét taudeb tu susah. Ha, keupeue udeb mangat, teutapi bahaya. Leubeh gét susah, pahit tapi seulamat, daripada nikmat tapi binasa. Nikmat that makanan tapi racun, tapajoh. Racun nyan leupah mangat, tapajoh. Meunyoe tateupeue racun, adak beumangat that hana tapajoh. Meunan lah harta nyang hana halal, harta nyang hana beureukat, walaupun nampak nikmat, tetapi berbahaya. "Qul la yastawil khabithu wat thayyibu walau a'jabaka kathratul khabith." Allah peugah Muhammad, "Hai Muhammad, peugah siat keu manusia nyang cukup galak keu le harta nyang kotor. La yastawil khabithu wat thayyib walau a'jabaka kathratul khabith." Hana sama beuh nyang beureuséh deungon nyang kotor, walau gata kagum takalon le nyang kotor. Memang watée takalon le kagum teuh. Leupah jai harta, tapi harta kotor, tuwoe teungku kuto jih deuh keu kaguman le jih. Tapi neupeuingat lé Allah, hana sama beuh. Ha. Nyang beureuséh jauh leubeh bermanfaat dan menguntungkan ketimbang nyang banyak tapi kotor. Ureuëng meuiman geukalon beureuséh jih, Geukalon beureukat jih, kon geukalon le jih. Meunyoe geukalon kuto, adak beuleu hana makna. Nyang penting beureusi, walau seudikit. Ka keuh hana, hana, ka hana jadeh aju, ka keuh udeb susah. Bak geuéh simalam teuk, bak geuéh lom, ka geulumpoe lom. Ka geulumpoe sigoe teuk. Geulumpoe sigoe teuk. Hai. Dipat na meuh guro lam guro ideh, tapi bèk ôk sagai. Na trok meusimayam pih. Bèk ôk sagai, tapi beureukat. Sigram sagai. Nyoe jih meukilo-kilo hana beureukat. Tapi nyoe sigram, geudeungoe lam lumpoe peugah, tapi nyan beureukat. Ban jaga peugah lom peurumoh geuh. Peugah peurumoh hai. Ha. Hai dek hai, ka lôn lumpoe lom teuh. Tu ureueng nyang peugah na meuh bèk ôk. Pi beureukat. Alah, hai kan na pike that beureukat, na cok tam jih, ju mantong nyang le jih. Nyoe tamé. Dudoe. Peugah lôn cok nyang beureukat tu. Ha, hana cok dah jih. Tapi han peugah teumpat bak peurumoh takot jak kueh keudroe. Meunyoe peugah di teumpat han peugah lagèe nyan. Peugah kueh beutôi meureumpok bèk ôk, ubeut. Lheueh geureumpok meuh nyan ubeut, barokon le that nyang geupajoh bu hana eungkot. Hawa geuneuk bloe eungkot. Nyoe ka teuingat tapajoh bu beuna eungkot tiga kali nyoe. Geubeudôh geucok péng nyan gak bloe ju eungkot. Bak geujak keudeh jak pasai eungkot, meureumpok barat woe, ureueng woe i laôt. Itu jih eungkot dua boh. Geubloe ju saboh. Ha, lheueh geubloe saboh, geupuwoe rumoh. Teupuwoe rumoh langsong geupeusieng. Teugeupeusieng geureumpok seumacam mutiara lam eungkot nyan. Watèe geuh nyoe peue mutiara lagak that. Geucok atra nyan geumè keudeh u keudè keuneuk peubloe. Geumè bak saudagar dum. Hai nyoe soe bloe watèe nyoe. Trok bak ureueng nyan toke-toke peugah, nyoe inoe hana ureueng nyang mampu bloe. Meunyoe barang nyoe, nyoe hana toke walaupun kaya that, hana mampu bloe. Nyang mampu bloe nyoe cuma raja. Cuma geupeugah lé toke nyan, biasa jih na sipasang mutiara nyoe. Na dua neuk. Kon sineuk jih. Eungkot nyang na tanyoe biasa jih sipasang dua ai. Teuingat geubunoe ureueng jih dijingkot dua boh. Bunoe dua boh, roh geubloe saboh. Teuingat, oh, ma pihak bloe saboh tu. Geuseutôt laju, watèe geuseutôt mantong gohlom lagot eungkot jih. Si rezeki geuh nyan. Geubloe lom saboh tu. Geubloe saboh tu, watèe geuplah, bit na sineuk tu. Dudoe hana ramé, baru laén geumè ju bak raja. Watèe geupeuleumah bak raja, taeu geuh. Han mungken ureueng nyoe ék geumiliki atra nyoe. Pat tacok i gata? Hana mungken reutak-reutak ureueng nyan geumiliki atra nyan. Dudoe geupeugah inan lam kitab, geubloe lé raja deungon yum nyang hana teuhingga, seuhingga gobnyan ureueng meunjadi nyang paleng kaya di nanggroe nyan, lheueh raja. Nyan peue makna beureukat nyoe? Rupa jih beureukat, kecil beureukat, itulah yang menjadi besar, bersih dan tumbuh. Menjadi sumber kebahagiaan. Karena beureukat. Salah satu jalan beureukat pun yang tanyoe miliki adalah tainfak pada kebaikan. Watèe geutanyoe wajéb zakeuet untuk beureukat harta nyan, nisab zakat, watèe ka trok nisab, zakeuet nyan peuteubiet. Mak beureukat ata jih. Uroe nyoe, tanyoe na harta, ka trok zakeuet. Hana tajok zakeuet. Nyan zakeuet nyan, nyan keuneuk taroe teuh. Ta ureueng gasien na, ta hak fakir miskin. Ha, hak gob meunyoe zakeuet. Hak mualaf. Meuseu hana taboh zakeuet, nyan leubeh dari tapajoh ata cue. Atra hana taboh jakeuet nyan, ipajoh lé aneuk, saban lagée tajak cue tabi keu aneuk. Kareuna nyan hak ureuëng laén, kon hak geutanyoe. Mandum rezeki ata Allah. Neujok amanah geutanyoe, nyoe ka bagi keunoe siat, nyoe ka bagi keudeh. Nyang kon wajéb. Nyan nyang wajéb. Geujeuet zakat nyan untuk membersihkan atra harta nyang tinggai. Ha. Jadi kadang-kadang dia ureuëng hana taboh jakeuet nyan harta gob tu. Teungoh watée meuninggai, ka peurae. Sementara ureuëng meuninggai nyan le harta jakeuet hana geuboh. Malah kadang na utang geumutang hana geubayeue. Teutapi cok atra nyan peurae ju mandum. Harta cue kamoe peurae. Harta gob kamoe peurae. Kon harta ureuëng meuninggai nyan. Harta ureuëng meuninggai nyan nyang jeuet peurae lé peuglah utang lé mandum. Boh utang ngon Allah, boh utang ngon manusia. Na ureuëng watée udeb lam donya ka wajéb geujak u haji. Pih na ilée nyang hak bayeue haji. Na utang ngon manusia, peuglah ilée pih na nyang hak utang manusia. Peureulée keu tajhiz manyét, pih na ilée. Nyang sisa nyan barô hak waréh. Kareuna harta pusaka nyang neupeugét ukoran lé Allah, nyan atra wasiat Allah. Nyang beutôi-beutôi jatah milék waréh, nyang ka na atô lé Allah. Antara laén nyang na atô lé Allah, lheueh peuglah utang lé mandum. Keujeuet watée meuninggai ureuëng, bék langsong jak weuek aju pareksa utang lé. Na zakeuet nyang hana geubayeue? Jipareksa. Ureuëng chik lôn seulama geumeu-umu, hantom geubayeue zakeuet. Nyan kira-kira ci koh ju sigoe panen padub zakeuet nyang hana bayeue. Koh lé mandum, bayeue zakeuet nyan. Nyan barô jeuet weuek. Meunyoe na leubeh, meunyoe habéh bak keubayeue keu utang nyan, hana peue jak karat waréh. Hana sapeue na. Bit takarat, nyan harta haram. Ha. Keuleubuk hana teubeureukat lagée bunoe. Pakon harta na, tameukat na, jeuet keu toke tapé, laba na, pangkai-pangkai habéh. Rupa jih pangkai hana beureukat. Nyoe keuh hal-hal nyang lagée nyoe nyang peureulée. Maka mangat beureukat, ha, beuleucok bak jalan keubaikan, boh nyan ata wajéb, boh ata sunat. Bék theun-theun. Bék tapike lagée geutanyoe. Tapike nyoe, nyoe le tameuseudeukah ka nyan. Bék pakai kalkulator Jepang. Pakai kalkulator iman. Kalkulator iman. Nyoe kalkulator Jepang, 10 kureueng 1 padub? Padub? Watée nyan teugon kalkulator, 10 teugon kureueng 1 sama dengan padub teubiet? Sikureueng ka nyoe. Tapi meunyoe kalkulator iman kan sikureueng teubiet. 10 cok 1 meuseudeukah sama dengan padub? Padub teubiet? Paleng niet 19. Karena keubaikan satu neublah, neubalah si, na seudeukah sa balah 100. Berarti sikureueng kureueng sa padub? 109. Na nyang 700 gandaan jih seudeukah. 10 kureueng 1, 700 meutamah. Nyang keuh nyang neupeugah lé Allah lam Al-Quran. Alladzina yunfiqu fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Peue meuseudeukah saboh, saboh meucabeueng na tujoh, cit tujoh meucabeueng meuaneuk lom 100. Sehingga jeuet keu 700, soe peugah? Allah. Maka berlomba-lomba, meunyoe ingin bahagia, ingin berkat dunia dan akhirat, bék kriet bak jalan kebaikan. Nyoe nyoe kriet, meuratéb pih kriet, kriet su. Berzikir pih kriet, kriet su, kriet teunaga. Meuseudeukah pih kriet, kriet harta. Tabantu teunaga keu gob han tatem. Nyan peue? Kriet teunaga, kriet cit. Kiban cit infak. Karena geuyue geutanyoe hak memberi manfaat keu nyang laén. Oh, hana harta, khém-khém mantong keu ureuëng laén, seudeukah cit. Peuseunang-seunang ureuëng laén, nyoe tak peuseunang ngon harta hana mungken. Tapeuseunang ngon haba mantong. Idkhalus surur. Geuyue lam agama dia membuat orang lain senang. Tameurunoe cara tameututoe, watée deungoe lé ureuëng laén beuseunang. Keupeue ngon nyan tameuseudeukah nyoe, peuseunang-seunang até ureuëng laén. Oh, han tatu'oh peugah haba nyang membuat seunang. Takhém dah, tameurunoe ureuëng laén bék tapeubloe boh kruet. Seudeukah. Sabab ureuëng meunyoe tapeubloe boh kruet susah até ka lheueh nyoe. Hana mangat até. Ha, até meurumpok ngon ureuëng, heh, ke seudeukah. Nyang keuneuk peugah lé Nabi, "Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah." Senyummu di depan saudaramu itu sedekah. Niet tanyoe nyoe lôn seudeukah, heh, ke. Seudeukah, ya, seudeukah na mantong. Hai péng pih tan. Nyoe kon péng na, khém pih jeuet. Ha, khém-khém nyan ka hana hék jih. Seunyum mantong. Hai, hana payah pakai-pakai keunan. Watée takhém na habéh pulsa. Ni na habéh pulsa, hana payah pulsa kan. Hai su hana payah bloe, gigoe hana payah sewa. Pulsa tapi jeuet keu amal akhirat. Ha. Maka, nyoe kheueh peureulée keuhidupan. Lagée nyoe kheueh beuntuk keuhidupan nyang neuyue lé Rasulullah, supaya peurjalanan udeb geutanyoe bék peurjalanan u neuraka, tapi peurjalanan hidup adalah peurjalanan keu maka peugét majeulis ileumé, bi ileumé, supaya untuk memastikan udeb geutanyoe udeb nyang terindah, yaitu udeb nyang sedang tajalani sedang menuju syurga. Hana beuruntung. Maka antom mantong udeb ka jeuet peupaih aju lheueh nyoe. Nyang laloe-laloe baroe ka jeuet robah aju. Peue na peuteun akai thot lom. Na reuncana peuteun akai nyang kana, akai nyang ka idong nyan. Hana kan? Ha. Maka robah. Ha. Taeu teuk sahabat. Ka tuha geutamong Islam. Tapi watée geutamong Islam jeuet keu peujuang. Beurubah menjadi peujuang Islam, peungukir seujarah. Pakon hebat ureuëng nyan? Karena komit geurubah aju udeb. Nyoe ka kon mandum. Ikuti lagée nyang ka neuatô lé Allah. Lagée nyang ka neupeugah lé Rasulullah. Pakat meunan. Maka malam nyoe kon jak beuet jak mupakat. Jak musyawarah-musyawarah ngon inoe, ngon ureuëng nyoe, inoe, iwa ido, jak mupakat-pakat untuk timbul kesepakatan. Peue kesepakatan? Mari, sisa-sisa udeb geutanyoe nyang tanyoe jalani adalah jalan yang terindah, yang paling membahagiakan. Tanyoe berjuang, berjalan menuju ikuti lagée peue nyang na ileumé. Karena ileumé lah jalan menuju syurga. Maka meunyoe han sép ileumé, peugét jalan ilée, dipeugét ileumé ilée, jak beuet. Beuet nyan mita ileumé nyan, nyan bangun jalan. Ta'amal lagée ileumé menjalani di ateueh jalan nyang tabangun. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun. Semuanya ada jalan. Jalan ke syurga ilmu. Kalau mau ke syurga, bangun jalan dulu. Toh jalan jih ileumé, jak beuet mita ileumé, jak bak majeulis taklim, udeb majeulis taklim. Kemudian jalani lagée ileumé nyan, nyan baru udeb nyoe berfungsi dan berharga. Baru geutanyoe tateumé syurga hinoe dunia. Pakon? Karena ka tabangun jalan u syurga di saat udeb dunia, yaitu ileumé. Kemudian taamal lagée ileumé, tajak ateueh jalan nyan u syurga. Teuma lheueh tabangun jalan hana taamal, lagée na jalan hana tajak. Aduh, kana ileumé, kana jalan. Ada tak geujak, ada lueng geujak. Ha, hana sesuai ngon ileumé. Nyang keumeurti keu lueng geujak, keu rugoe na jalan. Na rugoe kalau na ureuëng jalan moto, rot blang geujak. Honda geubahu, geupeuék lé ateueh-ateueh inan. Keu ateueh jalan geujak. Meunan keuh lé nyoe, lé na ileumé, kan lagée ileumé nyan. Berarti nyan ka tabloh lam lueng. Ha, maka bék bloh-bloh lam lueng, jak ateueh jalan ju mantong. Ha, malam nyoe pakat peugah jalan dan pakat jak ateueh jalan. Teuh jalan siratal mustaqim lah. Jalan nyang terpetunjuk, ma ana alaihi wa ashabi. Lagée nyang ka neupeurunoe lé Nabi dan lagée nyang ka neupeulaku lé para sahabat Nabi, yaitu ahlus sunnah wal jamaah. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.